Now, next half an hour, let us internalize this truth through a meditation process. If you do it alone, it's a meditation. If I am also sitting with you and making you do, it is process. When a master sits, please understand, I am not sitting outside, I am sitting inside you. Or I can say, you are sitting inside me. So it is a process. We will enter into the process to awaken the Kundalini Shakti. First step, create intense will and prayer. Let me become enlightened. Your whole backbone should feel that prayer. That one thought shaking your backbone. The one thought filling your whole body. That one thought filling your whole mind. Let me become enlightened. Let me be fulfilled. Let the Kundalini Shakti be awakened. This one thought, this one idea, fill your whole body and mind. Fill your whole being. This is the first step. Second step, I'll guide you and awaken the Kundalini Shakti in you. I'll guide and awaken the Kundalini Shakti in you. Please understand, whenever that Kundalini Shakti is awakened, just cooperate with it, nothing else. You don't need to do anything. Just bring your awareness to your spine. Anything happens from the lower spine to the up, from the root of the spine, the energy will move towards the upper direction, upper chakras, the crown. Just allow that energy flow. Whatever is happening, allow it. Don't be afraid. The only side effect will be joy and bliss. Nothing else. People have sometimes weird ideas about Kundalini Yoga and Kundalini Shakti. In the West, the other day I saw an ad, Super Deluxe Kundalini Yoga. All kinds of weird ideas. It seems they say that they will do a bypass connection between root chakra and Sahasrara, crown chakra. Because of all these things, people have many weird ideas about Kundalini. They think, oh, what will happen? If it is awakened, will I have something like a snake? Don't bother. The only side effect will be joy and health. So, when that energy is awakened, allow it to flow in your body. Just settle with it. Cooperate with deep, restful awareness. With deep, restful awareness. Allow it to flow in your body. From the root center, the spine, root of the spine, it will flow towards the crown. Whatever energy is flowing inside, allow it to happen. Just cooperate with it. Please spread all over the hall. Tie the ribbon. Sit straight. During the meditation, do the whole process with a deep silence. No sounds. Let this one will and prayer fill your whole body. Create strong prayer. Let this prayer melt your heart
Let your heart melt with this one prayer. Eyes pour with this one prayer. Let your whole being vibrate with this one prayer. Let this one prayer melt your whole being. Pray with your whole being. Let your muscles feel this prayer. Let your spine feel this will. Sit straight. Bring your awareness to your spine, ready to receive the Kundalini Shakti, Kundalini energy. Let the Kundalini Shakti in you all be intensely awakened. शंभो शंकरा नित्यानंद शंभो शंकरा शिव शंकरा नित्य शंकरा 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 शंभो।
शङ्करा शिव शम्भो महादेवा शङ्करा नित्य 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 शङ्करा शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा शिव शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शिव शम्भो महादेवा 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 शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो डम डम डमर बजे शङ्कर गण गण घण्टा बजे डम डम डमर बजे शङ्कर गण गण घण्टा बजे डम डम डमर बजे शङ्कर गण गण घण्टा बजे डम डम डमर बजे शङ्कर गण गण घण्टा बजे भोलेनाथ शम्भो शङ्कर नित्यानन्द शम्भो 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 हर हर भोलेनाथ शम्भो शङ्कर नित्यानन्द शम्भो हर हर भोलेनाथ शम्भो शङ्कर नित्यानन्द शम्भो हर हर भोलेनाथ शम्भो शङ्कर नित्यानन्द शम्भो भोलेनाथ शम्भो शङ्कर नित्यानन्द शम्भो शङ्करा शिव शङ्करा नित्य शङ्करा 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 शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शिव शम्भो महादेवा शङ्करा शिव शङ्करा शम्भो महादेवा शङ्करा नित्य शङ्करा शिव शम्भो महादेवा शङ्करा नित्य शङ्करा शिव शम्भो महादेवा शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो डम डम डमर बजे शङ्कर गण गण घण्टा बजे डम डम डमर बजे शङ्कर गण गण घण्टा बजे डम डम डमर बजे शङ्कर गण गण घण्टा बजे डम डम डमर बजे शङ्कर गण गण घण्टा बजे भोलेनाथ शम्भो शङ्कर नित्यानन्द शम्भो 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 हर हर भोलेनाथ शम्भो शङ्कर नित्यानन्द शम्भो. Let the Kundalini Shakti in you all intensely explode. Let you all experience Shakti, Buddhi, Yukti and Bhakti. शङ्करा शिव शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा शिव शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा शिव शङ्करा नित्य शङ्करा शम्भो शङ्करा नित्य शङ्करा शिव शम्भो महादेवा शङ्करा नित्य शङ्करा शिव शम्भो महादेवा
नित्य शंकरा शंभो शंकरा नित्य शंकरा शंभो शंकरा शिव शंकरा नित्य शंकरा शंभो शंकरा शिव शंकरा नित्य शंकरा शंभो डम डम डमरू बजे शंकर गण गण घंटा बजे डम डम डमरू बजे शंकर गण गण घंटा बजे डम डम डमरू बजे शंकर गण गण घंटा बजे डम डमरू बजे शंकर गण गण घंटा बजे भोलेनाथ शंभो शंकर नित्यानंद शंभो भोलेनाथ शंभो शंकर नित्यानंद शंभो हर हर भोलेनाथ शंभो शंकर नित्यानंद शंभो हर हर भोलेनाथ शंभो शंकर नित्यानंद शंभो भोलेनाथ शंभो शंकर नित्यानंद शंभो भोलेनाथ शंभो शंकर नित्यानंद शंभो हर हर भोलेनाथ शंभो शंकर नित्यानंद शंभो हर हर भोलेनाथ शंभो शंकर नित्यानंद शंभो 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 शंकरा नित्य शंकरा शंभो शंकरा नित्य शंकरा शंभो डमरू बजे शंकर गण गण घंटा बजे भोलेनाथ शंभो शंकरा नित्यानंद शंभो शंकरा शिव शंकरा नित्य शंकरा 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 शंभो शंकरा नित्य शंकरा शिव शंभो महादेवा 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 शंकरा नित्य शंकरा शंभो शंकरा नित्य शंकरा शंभो शंकरा शिव शंकरा नित्य शंकरा शंभो शंकरा नित्य शंकरा शंभो शंकरा नित्य शंकरा शिव शंभो महादेवा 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 शंकरा नित्य शंकरा शंभो शंकरा नित्य शंकरा शंभो शंकरा नित्य शंकरा शंभो शंकरा नित्य शंकरा शंभो डम डम डमरू बजे शंकर गण गण घंटा बजे डम डम डमरू बजे शंकर गण गण घंटा बजे डम डम डमरू बजे शंकर गण गण घंटा बजे डम डम डमरू बजे शंकर गण गण घंटा बजे भोलेनाथ शंभो शंकर नित्यानंद शंभो भोलेनाथ शंभो शंकर नित्यानंद शंभो भोलेनाथ शंभो शंकर नित्यानंद शंभो Let you all experience Jivan Mukti. Let you all radiate Jivan Mukti. Let you all live and radiate enlightenment.
let you all achieve and radiate eternal bliss, Nityananda. Very slowly open your eyes.